Transformer. Jam Transformer. Ini Optimus Prime. Optimus Prime. Jamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Jaki mau unboxing jam tangan Transformer. Lihatin Jaki ya teman-teman. Jaki punya jam. Ini lah. Tengokkan dulu. Kayak apa jam? Dadah Kak. Jangan lupa tetap like dan subscribe channel ini ya teman-teman. Bisa bukanya. Jangan lupa juga tekan tanda subscribe-nya dan tekan loncengnya, biar kamu bisa lihat video-video yang berikutnya. Ini ada lemnya. Duduk tuh yang benar apa duduk? Oh no. Jatuh kertasnya. Ini kan yang kertas. Aku bilang dibantu. Nah, tarik dulu. Nah, Pelan-pelan. nanti kan koyak kertasnya sekalian. Tarik dulu. Dilem iku, kasih ban. Iya dilem. Tadi pun enggak. Tak fungsikan lu. Dah. Oh sih. Mana mana. Nah, iku orang meneh. Hektar itu. Itu hektar lebih. Iya ini dicabut dulu Kak. Halo teman-teman, nenek punya dompet. Udah itu nggak ngaruh. Udah piye? Hah? Itu dia jamnya. Wow. Gitu lah, ada suaranya kayak adik yang mantep. Tengok Ki. Jangan buka dulu. Jangan buka dulu. Gini, jam tangan. Oh, terbalik. Jam tangan Transformer. Tengok kan gini lah, Nak. Jam tangan Transformer. Jam tangan Transformer. Si kuat ngomongnya. Entah, ngomong terbalik, tulisannya nggak nampak. Gini loh. Pira iku? Jam tangan Transformer. Baliknya belakangnya. Transformers. Kali. Balem. Gini. Dah. Balungnya deh. Buka ya? Nah. Ini buka. Bilangnya Pelan-pelan. Pelan-pelan buka plastiknya aja semua. Nah. Tunjukkan. Nah, kenapa? Fungsikan. Hah? macam Ini bunga-bunga jam iso. Jaki. Cantik kan? Cantik kan? Ini bentuk robot. Dia kayak ahli mau. Woi. Teman-teman lah. Ini jamnya teman-teman. Bisa dibuka. Bisa dibuka dan berubah menjadi robot. Pandi kita bebasin, itu tuku 2.000. Banyak ya. Satu lagi murang ini. Nah, buat. Ini dia. Buatlah robotnya. Perut-perut. Yang akan ditetes, Tunjukkan kok itu, iso garing ke panas kuat ini. Kertas. Tangannya, Ya, memang kocengnya memang enggak kehidupan. tangannya tuh. Jam Tobot. Transformer. Jam Transformer. Ini Optimus Prime. Optimus Prime. Jamnya. Ini dia kalau dilepas. Ada tanggalnya. Ada. Ada tanggal dan ada jamnya juga. Lihat nih namanya jam pasti ada jamnya lah ya kan. Oh, kalau dicopot hitam dianya. Oke. Kawan-kawan. Bisa dibuka kawan-kawan. Ah, pencet. Pakai ya. Nah,
nggak jadi robot. Dibuat lah dari tunjukkan. Oh.